Ngopi mah ngopi, udah 3 gelas. Ngantuk mengantuk. Tidur ya, tidur. Calo lu ya? Betul sekali. Perkenalkan, nama saya Busuk. Saya calo internasional lulusan sekolah percaloan di Afrika. Orang nanya. Ada yang bisa saya bantu, Bos? Silakan duduk. Duduk, silakan. Gua mau nyari tanah 1000 meter. Ada nggak kira-kira nih? Ada, Bos. Ada. Pasti pinggir jalan. Surat-surat lengkap, bersertifikat. Coba, sekarang mau begini, gue pengen lihat tanahnya. Siap, Bos, siap. Tunggu bentar ya, di sini. Tunggu bentar, Bos. Proyek. Nih, Bos, tanahnya, Bos. Nih, lihat, Bos, tanahnya. Tanahnya merah banget tuh, Bos. Merah hati. Teksturnya lembut. Dijamin subur tanahnya, Bos. Gue mau beli tanah, bukan ngelandak. Lu kira gue mau ngubur? Gue pengen lihat lokasinya. Ngomong tuh dari tadi, Bos. Pengen lokasinya gitu. Ayo, kita ke lokasi ya. Ayo, Bos. Naik, Bos. Ora, gue bawa. Oke, silakan. Tungguin, Bos, woi. Saya belum naik tadi, Bos. Bos, berangkat. Mana nih orang? Cari-cari. Susah bener orang carinya. Wah, itu tuh kayaknya tuh. Si busuk ana. Ngapain ada dia? Sama siapa dulu dia? Ada proyek apa dia ya? Gue intip ah. Ngapain sama dia? Nggak penasaran gue. Kemana monitor? Target sudah memasuki area. Siap, laksanakan. Turun, Bos, sini, Bos. Turun, Bos. Ini, Bos, lokasi tanah yang mau dijual 1000 meter itu. Tuh kan bener. Si busuk dapat proyek ini. Jual tanah nih. Dari ujung sono sampai bebatian ono itu 1000 meter kurang lebih, Bos. Ah, orang percaya gua. Coba ukur dulu. Oke siap bos. Ayo kita ukur. Lihatin ya. 1, 2, 3, 4, 5, 700, 701, 702, 703, 704, 705, 706. Wah. Sombong banget. 905, 906, 907, 908, 909, 1000. Pas bos. Dari sini muter ke sono-sono sampai sini 1000 meter. Besok dapat proyek gede deh. Bagi-bagilah. What? Apa buaya lu, Min? Ora, ora, ora. Ini mah urusan gua sama bos gua. Ah, pelit banget lu, Suk. Sama temen gue lu. Ini ngomong-ngomong, tanah per meter berapa duit? Amanat dari yang punya tanah mah semeter 1 juta, bos. Itu belum komisi saya, bos. Murah amat. Gua maunya 3 juta. Buset. 3 juta mah tuh mau banget, bos. Yah, kayak mendadak nih gua nih. Komisi gua lah, Suk. Hah? Ora, ora, ora. Soalnya nyari balang ya lo. Ini ngomong-ngomong, mau dibayar kapan, bos? Sekarang ya gua bayar. Mau bayar di muka apa mau ditransfer? Transfer aja pembayarannya ke ATM saya. Pakai ATM gua aja, Suk. Ah, diam lu, Min. Kayak punya ATM bae lu. Waduh, dicari-cari nggak taunya ada di sini. Lagi main, Pak. Ayo pulang. Tempat main kamu bukan di sini, di panti rehab aja. Ayo. Maaf Bapak-bapak, ini salah satu pasien dari rumah sakit jiwa yang melarikan diri, Pak. Hah? Jadi dia orang gila, Pak? Betul, Bapak-bapak. Dia ini gila karena pengen kaya nggak kesampean. Mampus lu, Suk. Makan duit miliaran. Mending gue nyari balang. Monitor, pasien sudah didapat, segera dijemput. Ayo naik.